Halo guys, nah guys, ini kita berlanjut. Kita lagi berada di lokasi Mutilang. Ya, kita akan membuat video berdurasi pendek, didokumentasikan kepada Cingire Mas Dede, ya, dan bersama bos-bos Candi Mas. Kita lagi di Candi Mas Mutilang. Ya, dokumentasi film pendek bersama Mas Rizal sang gimbalers dan droners. Ini lokasinya di lokasi pom bensin Mutilang ya. Kita ikutin saja prosesnya, oke guys, bersama Patuk Waru. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo nyong Homsul Cingire si Patuk Waru. Siki Cingire agi nang Mutilang ke nang pom bensin. Ya cabangnya Candi Mas lah ya, oke. Ki agi gawe oke. Ki agi gawe proses syuting ya biasalah. Oke. Bersama Mas Dada. Salam Candi Mas, bersama saya Alvan Hidayat. Oke. Temannya Mas Homsul. Dan ini bos saya nih. Waduh, Saya bahaya kayak kalau nyusul. sama artis posisinya. Jadi Oke, Mas nah ceritanya apa bos? ceritanya hari ini kita sedang pengambilan video untuk kegiatan internal. Oke. Ada keperluan untuk dilombakan di Pertamina, sehingga SPBU harus bikin video dan Yang maksimal ya? Yang maksimal. Oke. Kita minta bantuan tim Cingire. Kita akan membantu dengan semaksimal Ya, mungkin, oke. jadi minta tolong ya bos. Oh siap bos. Sama Mas DDK dan sebagainya. Oke. Nah, minta yang terbaik. Mantap. Oke? Sukses. Ya. Oke, kita lanjut lagi bersama sang sutradara dan sang drone. Ya, langsung. Langsung bahaya cak kesuwen. Baris lurus. Oke. Oke, kita lihat ya proses pengambilan gambar. Langsung baik ditiliki kayak apa awal pembuatan. Oke, pegawai Candi Mas bro, ayu nih bro. Bulan sing tuku nangkane betah. Nah, aja kelalen aku wis mampir mang Candi Mas. Pojok kopi bray buat nyantai-nyantai kalian. Yang lagi lesung, lagi galau, lagi apa? Oh, pokoknya tinggal ngopi di pojok kopi ya, Candi Mas. Pinteran kowe ya. Salam Candi Mas. Salam Candi Mas. Tingginya sama, salam Candi Mas. Instruksionisnya gue Mas Alvan, instruksionis Candi Mas. Keren. Wis tekon. Cek. Salam Candi Mas. Salam Candi Mas. Yo. Salam Candi Mas. Seru mending ya. Spirit aslan. Orang usah kan langsung ya. Langsung salam Candi Mas. Tuh. Salam Candi Mas.
cari mas. Salam cari mas. Salam cari mas. Salam cari mas. Para pemain di Candi Mas Mutilang bersama Cingire masih prepare, masih briefing untuk siap-siap membuatkan sketsa pendek, film pendek. Oke. Sutradaranya Mas Alvan Candi Mas ya. Yes. Kita lanjut. Apa kue cal? Sepik-sepik berhadiah ya. Patut. Wong wetanan pancen ya gue. Sepikane cal. Pak. Yo. Coba sebelum ini matikan mesinnya Pak. Buka boleh. Ini benar berarti guys. Semangat bro. Senengnya batir ya, guyu. Malah diguyu ngawur. Biar itu selesai jawab itu lah, mau dia apa? Aku Cirado, bahasa ngomong loh, 200.000.
baik ya. Dapat. Ini yang kok. Ini mesin. Tuh. Iya, Mas. Aku jalan dulu, jangan ngomong. Siap, oh. Ya, bro. Siap. Yo, mengene, Pak. Pak, mengene, Pak. Orang kami aku mengene, Pak. Nah, kau sit ya. Kau sit ini. Sit. Coba saya mengene, sit. Ya. Kana. Cirondo, sampai mengene bukan ya. Perjuangan sang sutradara Mas Dede. Yo, wasit hitung nih. Jerah, lo. Kecepatan apa, Nak? Apa kecepatan? Hah? Kecepatan banget. Lu ada manual ya? Fokusnya? Oh. Pak, baik coba di sini. Nah, wis menopo ya. Nah, wis. Acan tutup ya, acan tutup ya.